Mandithabathe ngeli thuba ndibulise kutata uNase obesivulela le nkonzo, uba uNgidi ibinguye besibizela isithethi zale nkonzo. Family yakwaSibamba, cala lakulonkosikazi, cala lobhayi, obawo abashumayeli, bawo amadodana, bomama, amagosa, church choir, iWesley Gate, abantwana, xa ilanga liye kutshoneni, cela unibulisa egameni leNkosi. Zange ndazi mamsibambe into bakazi kube nje. Kwaye ndityhilekele into yoba laa ngcawe mandiyambatha ndiphinde ndiyikhulule ndisazayambatha unaphakade. Yandityhilekela loo nto. Ngoba phaya ekhaya xa kumisebenzi ethile sambatha iingcawe, kodwa sibizwe ngcawe sizikhulule. Namhla kutshiswa amathambo, kodwa kukho imini engazutshiswa amathambo ezambatha ingcawe unaphakade ungatshiswanga amathambo. Amathambo into ezizinja, kodwa kuyambatha ingcawe. Ndiyamazi lo mfo. Ndiyamazi. Khaya lakhe ndiyalazi. Wakuthi lo mfo. Venkile ethile ngubhoxa. Sasha kuphangalisa utata wakhe ngeveni katata wakhe ayisuzu eyilight blue nephahla elimhlophe. Xa sigqiba mdrop umadala eBrackenfell siyame indawo zethu nathi ngeveni. Qhuba lo mfo. Kufikela kum kwagidi nikweni umncinci apha ebafaneni. Kufikela kum ndihamba nodade wabo Vuyelo. Exesheni kwazofika umhlangabezi, kwazofika unolala. Zimbini nje into endizikhumbulayo sithandaza. Kune-convention eyilapha yamadodana, umlambo uthingwe unekhamera isebenzi, sithi ixwaye kwenzela into yoba sifota abantu abangengobalapha esithi foto sawuzithumela. Ideposithi yayi-650, uyasidepositha nge-R650. Emini uqala iconvention yajika ke lekhamera apha kuthini nalo msuthu sikoleka imali deposit 650, yatsho ikhamera, bemizitayito abantu, yatsho ikhamera. Kodwa into esiqiniseke ngayo, esibafotayo ayingobalapha esekithini, ngoba sabuza ifoto uba ziphini ifoto. Eyesibini, si sesiRandfontein siphumile negigi yesekethe, siorganize umculo kamkhuluwa uNzumeka. Sawuthatha umculo sawudlala ebusuku. Umphathi wethu kukuJoel uphatho. Sawugcina lo mculo, sifuna ebusuku xa kulelweyo. Kwalapha ngo-12 zowulala iGliders. Sathi thina sifuna ulala apha koosisi. Siyabathesta uba bazawuthini. Kodwa hayi, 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 hayi. Utheni xa ndizimanga nje? Kodwa umSuthu kanti uhliziyo yelu ndawo. Kwahanja kolalo. Sawuvula umculo. Yatshintsha ingoma yakudala. Lost and Found, ndifuna inja yam sitokoloko. Inja enamazinyo. Edla amazinizini. Iimayiki zethu ngamacele. Zikeke izibane zomhlaba. Lost and Found. Ndifuna inja yam sitokoloko. Xa kubethe yafuwana thi mavusi makohlanjwa. Kwishawara. Sizazi thina ishawa sihlembele ezikomini. Sangena. Zine sishawa, 2 kotata 2 komama. Sangena sobane. Wathi uMavusi zesiphuma kwakubanda amanzi. Sivasele into yoba iigidla zezawufika kusasa. Zifika amanzi kamanzi. Hayi saqupha unjani saqupha. Sasava abantu saphuma sabheka ekitchen. Bakhona abantu abalungiselela ikhitshi. Wathi uMavusi ihafu yefrenje yam, ihafu yefrenje yam. Neva isikhalo sekhile ezinosise kusele abantu. Zayisisuzeli umzimba udibene mbamba amanzi ashushu. So selindibona i-devotion sasihlala sinxibile. Kwathi uFrench, iFrench aziphelelanga. Ndisho ukuthi bendiyazi le nto. Ukugqibelana kwethu besinorhadele siseMamasbury Prison. Sineprojekthi esiyenza phaa eMamasbury Prison yokuvuselela abantakwethu abaphaya. Uthe ngoba busuku ekuseni xa befika oorhadebe ndambona ekhona emotweni. Yandonwabisa loo nto umbona. Sake sathi ukuncokola kuba besekulithuba sagqibelana. Kanti kum oko ibe kukumgqibela. Uba ndiyakumbona ngoku engenasawuphinda yena wavula amehlo ndijonge. Yaba ndim omjongileyo. Hambo luhambo nkosikazi naba bantwana. Kodwa wazi ukuthi olu hambo luhambayo awuzuluhamba wedwa. Babenazile xa ephuma akazawungena ngendlela ebephume ngayo, mhlawumbi ndimnqandela kangaka. Isonke mama uSibango ligama elibizwa ngaso, kuthiwa sisonka, kodwa ayisuki ibe sisonka. Kukho into eziqokelelwayo ukuze ibe sisonka. Sesikhona ezi zinto ekufuneka zidityanisiwe, azibizwa ngoba sisonka sona, ngoba isonka ayikabisiso sona esi, ngoba amanzi adikidiki netyuwa neswekile neflawa ayizosonka. Isonka yile nto ingekabikho, kodwa iyawuthi sibekho kubekho zona. Kuzawukhangelwa ke isitya khoxesha lawonke, kuzawukhangelwa ke isitya. Esi sitya xa sibizwa akuthiwa sisonka, sibizwa ngoba sisitya, kodwa umsebenzi wesisitya kuxova sonke. Andiba siyafanana. UThixo umbiza umntu ngento engekabiyiyo. Sonka kwathi into zosidibanisa asikabikho. Abiliswa amanzi. Ithi azigqiba usiqiba iketile. Kukho amanye apha etepini. Enze jikijiki. Yes. Arole lo uzawusenza. Galele ngokomlinganiselo. Ngoba isipopane seswekile onosigalela sonke entlameni. Nepakethe etyiwa. Onegalela yonke entlameni. Mhlawumbi nindiva Rhamethe. Thathwa ke ngole flower igalele. Sebenzisa isandla. Athi awudibanise ze namanzi. Ajike naso. Wehla ngothi uma uba mntanami intlanga isesemanqindi. Ayikadibani. Yes. Bamnqothe abengathi akekho uThixo. USathane kuxova abengathi akekho uThixo. Bengathi akekho uThixo. Xova uSathana bengathi uThixo akaboni uThixo. Xova. Athi akugqiba akwegqume. Ngoba ukuxova oku akuphelelanga ukuxova. Safuna kugqunyiwe. Akugqume. Akhangele indawo ejikijiki. Uyokubeka. Akugqume. Nalapha ekuqhumeni akusetyenziswanga ii-curtains like-lights. Khangela ingubo. Mbathiswe isitya. Sikhala le ndawo idikidiki. Suke sibekwe. Angemi asilinde. Akho nto ndayigqiba ukufa ahlala apha sijamele. Uhlalela intoni apha? Ndilinde intlama inyuke. Mamela, uya kuyeka uSathana agqiba ukuxofa akakulindi unento ayaziyo izawunyuka intlama. Zawunyuka intlama. Uyalazi ixesha lonyuka kwentlama mswa. Wena ucinga xa ixofa ugqibile kanti ulinde ukunyuka kwentlama. Yakunyuka intlama akhange libhale. Akhange libhale. Alithambisa amafutha. Awu Thixo wami. Alithambisa amafutha. Noma sibanga wenza nganto. Ungambuza uThixo ndenze ntoni Thixo. Yindlela efuna ukuhambe yona le. The process nkosikazi nomama efuna ndihambile is very painful. So that kuphume le nto uThixo wayibeke kuni. Ayinawuziphume indlela isesmooth. Funeka iprocess ibe painful. Apha ebusuku uthi sowenza amadolo phela amagama emlonyeni. Suka inyembezi ibe siso sithethelela wena. Bakwenzeka ntoni kuwe? Asikhuphe esityeni. Intlama ayikabiswa sonka. No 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 no. Ayendlala. Athi agqibe endlala aye kwi-oven. Anyuse iqondo elithile. Anyuse iqondo elithile. Lo gama ulili kulo nyaka. Ulila kulo nyaka. Kune-oven osalinde ukungena kulo. Baluhambo lune-oven apho funeka udlule khona. Uza ngayo ibe yiyo. Xa ungena kuoveni, bambalwa abangenela kuoveni. Ngene nabo bonke abantu kuoveni. Sholo zalwa nabo. Elingqingqo siso lesinye. Xa ungena kwi-oven, babuya umfa. Babuya umfa. Bacinga xa ungena ovenini kuphelile ngawe. Kanti kuqala kohambo olutsha noThixo. Kwale xesheni ezenefoloko ibingekho xa bekudityaniswe zazinto ivela kunini kunefoloko engekaveli wena usaleliswa nje sisitofu kunefolokhwe efuneka izokuthesta oba ngaphakathi kwakho akho ntlangano Njengoba siyafana. Le nto mama uSibango into ongayikhethiyo. Into oyikhethelwayo. Athe ifake ifolokhwe. Iphume ingenantlanga. Athathe elibhulangwe loba ingaka. Akhuphele. Abeke. Asagqunywa ngoku. Ngoba sinomshushu. Asibeke. Athi umuntu ongenayo atsalwe into ebugolide entle phezu kwetafile. Athi masike ndifumane. Kodwa xa unobuza kule nto ibugolide iphezu kwetafile, utheni usibe nje izawuthi i-process is very painful. Nkosikazi, nali lizwi siyaphi? Kukho ithemba emthini. Lo mthi waqhawulwa ngevumba lamanzi obuhlume. Umthi ayilo le nto uyibona ngamehlo. Umthi yile nto ingavelanga. Ibamba ubone libona ngamehlo. Umthi uzingcambu. Yeka isiqu somthi osibonayo. Ah, ngcambu. Zingcambu ezenza umthi. Ngcambu. Xa ugawula umthi, awugawuli izingcambu. Ugawula umthi nozingcambu. Ndamthe wathi kugawula umthi iba ngathi awunawuzibekho. Kwathi ingcambu zisekhona usekho umthi. Emva kwe-3 months, 2 months kukho into ezawuvela kule nto abugawula kuyo. Xa ivela, ivela inezinto ibingenazo. Lo gama ubuyigawula. Ngoba xa ugawula umthi, amanye amasebe abulile. Akusekho nto anoyikhupha. Kodwa emva kokugawulwa, xa ehluma, kubekho amagqaba amatsha abengekho lo gama umthi ubugawulwa. Amagqabi. Utsho phapha ulinyazwa yimithingi. Alabanga abantu abalinyazwa yimithingi. Ulinyazwa yinhlanganiso. Elolishwa into abakudityanwe ngawe. Elolishwa. Bangalala abantu bephelile ingqi ngawe. Elolishwa. Bangakhupha imali zabo bahambe indawo ngawe. Elolishwa. Kwathi inkosi yimiphumela yenhlanganiso. Inkosi yimiphumela yale nto ibidibanisa abantu. UJoba ke phaa kuthiwa bezonyana bakaThixo bezozimisa weza noSathana wema kunye nonyana bakaThixo. Kwakumbuzo uthi uvela phi na Sathana? Yathi impendulo ekuthuthathutheni nasekutubatubakeni. Ndalimela umkhonzi wam uJobe. Uthi na hayi, uJobe mbiyele, nezinto zikaJobe usibiyele. Vuma ndisisandla sami kuJobe, uzombona uJobe into yoba ukholwa sente into menzele zona. Akekho uJobe. Umyalezo uthi xa ukhuphileyo usekwicala elinye elikaSathana, yiya, kodwa umoya kaJobi usungawenzi nto. Akabe negama lisakuJobi emxelela nguSathana, wathetha nje noSathana ngoJobi. Ukuthenjwa nguThixo kuzinyembezi. Yes. Kwazibetha isisuku uThixo ngawe, uSathana uhambela kufutshane nawe, ngoba amehlo kaSathana alapha amehlo kaThixo akhoyo. Apho uThixo abheka ngakhona, uSathana ufuna ufika kuqala. Bathi abantwana bakaJobi xa bezawuphuma besiya kwamntakwabo, khona lapha kule mihla siphila kuyo inqabile loo nto, abantwana bomntu omnye bakhumbulana. Abantwana bomntu omnye namhlanje baqhelana amayeleqe. Abantwana babezalwe endlini enye, omnye ahambele omnye, omakangabi yinto, kodwa ngqingqisiswe ngesihlo. Baphuma abantwana bakaJobi besiya kwamkhuluwa, kanti abazubuya kwamkhuluwa, kuzobuya umntu omnye athi umoya namandla ulifungula uphahla walithoba mamsibakho phezu kwabantwana bakho Jobi, kusele mna ndedwa mandizokuxelela. Wathi uJobi esamamele loo nto, kwafika isingxami somntu esithi afikile amashepha ayithenga imfuyo, kusele mna ndedwa mandizokuxelela. Wathi uJobi esamamele loo nto, ufika umalusi esithi kuhlumlilo emazulwini, wayidla impahla yakho Jobi, kusele mna ndedwa ndizokuxalela. Wathi uJobi, ndiyeza ndize kusehlelo bandibuyele kuYehova, ndikwazi kuYehova benika, kuYehova othabathileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Kanti uJob akaqondanga, uzanyelwa intamo apho kuye khona kulwe kuye. Ingozi utshaba oluthi xa liza kuwe inqumle abantwaneni. Ingozi utshaba oluthi xa lulwa nawe ifaka abantwana bakho kuloo nto. Akwaba umntu kayelwa nawe, angalwa nawe ayeke inzala yakho. Simazelele umntu xa elwa nawe anqumle abantwaneni bakho xa eza kuwe. Kanti usanywela indaba wabona uJobe. Uyabona ke lishwa lanamhlanje, xa ndinoba nezinto sawuthandaza ndiphutshelwe ngabantwana kuqala, kofa imoto, thenje umzi ibhanka, ungeva apha elokishini besithi abantu makathethe inyani, uDoktor kwenze ntoni, hlala samqonda uthwele imqala yamtyela abantwana intwalo, yathatha izinto anazo iza kuye ngokwemzimbeni, yaqala ithumba entloko yophuma elikhakhayini. UJobi yathi amjonge inkosikazi, yathi thuka uThixo Jobi ufe. Wathi uJobi, oh nkosikazi, thetha njengomntu ongaqondiyo, besilinde okuhle kodwa nakuThixo okube sekulindelangana. Ilishoma usibango kumnqophisa, uthi ndibeka uthanda khona, kanti uthetha wena uSathane kufutshane nawe. Athi uSathana emva kokutshilo kuza kunyanzeleka into yoba singene reyisisi, ndikhange uba amazwi omlomo sengawona namhlanje wathethayo. Baninzi abagqobhoxa uSathana abantlithe edongeni, ononxa unolibuza usathetha namazwi wathetha 209 angathi andisawazi, andisawazi. UJob abhekela ethuthwini. Uyabona lo mhlaba silima kuwo, lo mhlaba sakha kumizi emihle, siseza kuhlala phantsi kwawo. Lo mhlaba sakha amapomakazi kuwo, seza kubamba ngesifuba. Waxibile kuJobe, weza mthulile. Wathi xa ifika ethulini, wathi lobuso lami lingahlavuka, ithe inyama yatshela emathanjeni. Ndothi noke enyameni andimboni uThixo, athi namehlo wam amkhangele ingengunyaka wombi. Bambalwa abanokutsho, nditsho apha endlini, bambalwa abanokutsho. Abantu abanintsi apha endlini ungabeva besithi xa uyababonga emva kwesehlo esifana nesi, umve sithi, "Ndatsho ndithi, Thixo wam, undilahlilela de ndihlekwa lutshaba luthi ndinoThixo phina?" Kodwa likho ithemba emthini. Vumelani izembe liqhawule, makusibaba, kodwa incamba likazenzi into lisagawule nje amasebe. Lo mntu ugawulwe namhlanje uzawuntshula ngomso, ngoba ingcambu sisekho. Walombuzo uJob uthe qhwela uYehova, kubani nongamnqandayo? Wanamazwi athi uJobhi, "Ndiyekele ndithethe, kuba kunehlelo kundehlelelo." Wanamazwi athi uJobhi, khonapho bayaphunyuzwa abaphelelwe ngamandla. Hlobo zam esithandekayo, batsho Elifazi noBhilethathi noTsofarisana buyumfa behlekisa ngoJobhi. Watsho uJobhi, "Nangoko elami ingqina lisemazulwini lwandivumelayo ukwazi phezulu indawo." Hlobo zam esithandekayo, watsho uJobhi, "Mihlami icinyiwe, into yam ngamangcwaba." Wathi uJobhi, "Ndiyathi kwimpethu, wena ungumha." Wathi, "Ndathi ekuboleni, wena ungudadewethu," ngoba likho ithemba emndini nothe emntwini. Ndifuna siyive le ndawo. UJob akhetha umthi nothi umntu, kuba uJob eyiqonda umntu useza kugawulwa angaphinde ahlume, kodwa umthi uza kugawulwa uphinde uhlume. Nongusibaba nawe sawuyazi iminyaka uvusikhaya, umntanakho ukhulele kuwe, ukho woluka, ukho wathatha inkosikazi, ukho wabhubha, ukho uza kungcwaba, ukho zinto angazakuzazezo. Nale nkosikazi mhle itshata nosibalo, zange lazi ixesha labo likangakanani lophila. Bana nkosikazi ayiyazile okwabantwana yabo lusaseyodwa, mhlawumbi azange ifuna ungena emtshatweni, kodwa zange yazi ixesha efuneka ihleli ngalo nomyeni wakhe. Le nto athi Moses, sasiseyehova ukuba nemihla yethu kusesusa inhliziyo elumkileyo. Athi, "Buya Yehova, uzohlwaya ngenxa yabakhonzi bakho." Abe namazwi athi, "Sihluthise kwakusasa ngenxeba yakho." Athi uJobe, hlobo sami esithandekayo, wathi uJobe, "Sonakala." Wathi noba ngaphandle umntu angonakala, kodwa ngaphakathi uyahlaziyeka emandleni. Sizothi olu hambo uvisa ikhaya ahambe lona, uba sisekho sawuhamba lona. Undibone ndibapha nje, zabaza kufa nini, ndibulawa ngubani, endibulala njani? But one thing I know, ndiseza ngombatha iplastiki emoshwari. One thing I know, plastiki mhlophe ndiseza yambatha. Ezaa friji dlako zibona zivulwa, ndizaza zivulelwa namngeni. Ungcwaba, ungcwabe, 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 ungcwatywe. Njengoba ndingcwaba nje, mgqibela lesithathu ndibashiyela emngcwabeni abantu, ndokuhlamba izandla, ndiseza kushuma emngcwabeni nam ndokuhlamba izandla. Nango le nto ndiza kugatsha ungcwatywe, abuye abantu, kodwa ngenye imini ukhona ozawushiywa kubo. Bethuna ninyaniso uba sisithethe ngokufa. Hayi, hayi. Ungcwaba, ungcwatywe, ungcwatywe. Andibanga yomngcwabeni. Uthuthuzele, uthuthuzele, ude uthuthuzelwe nakokwenu. Kwithemba emthini. Kwithemba emthini. Kukho ithemba bantakwethu emthini. Noba ngongangathi awuzukhawulwa, uzawukhawulwa. Mazi umntu ophethe izembe ngubani? Mazi umntu ophethe izembe. Siphila kwilizwe lezembe. Kuthiwa khawulwa, kodwa nevumba lamanzi. Bekile. Ngoba uyihlume. Hlobo sami esithandekayo. Atsho omnye umbhali, our God transforming victims into victors. Kodwa kunyanzelekile siqale sikhawulwe kuqala, khona ukuze kuntshula isithodlana esihle. Emva kokuntshula kwesithodlana, iintente sezimkile, nomntu ongcwabayo seyithathile imitshini, nefemeli semkile. Nkosikazi, elusuku uzawusheka wedwa, uzawubuya enququ, uze endlini apho uphila khona nomyeni wakho. Kulapho izembe lokufa lokulimaza khona, xa bonke abantu sebechithakele, belila abantwana bakho besuka phandle, bebethwe ngabanye abantwana. Uthi xa ubathuthuzela, kuvuka into kuwe ngaphakathi. Xa ufuneka uzokuhluleka bini kwabantwana, udlala indima katata nokumama kona. Ndiyarhala ukuthi mama alikho ithemba emthini, noba uthiwa gawulwa ngevuma lamanzi, ngoba uyihluba. Kulahlwa mbeleko ngakufelwa, kulahlwa mbeleko ngakufelwa. Mama, ungakulinga umsolo uThixo, uthi utheni undithathela umyeni semncinci kangaka? Utata wandishiya neminyaka eli-10. Utata wandishiya, utata neminyaka eli-10, kodwa kuzodlula minyaka eli-10 ndimkhumbula kakuhle unqoko izinto endenzela zona kuloo minyaka eli-10. Babe bancinci abantwana, abanye bazamlibala uvusa ikhaya apha, iphikhe izamisithele kwabantwana, kodwa ndiyabanceda ngamafoto kavusa ikhaya azabe seludongeni. Mama, ndifuna ukuthi olu hambo ungena kulo luzawuhamba, lihambe libe nesigingqi. Eli hambo, mama, ungena kulo liza kukhupha kwi-tar road, lukufake kwi-gravel road. Olu hambo, mama, ungena kulo, nkosikazi, unepothole aza kugqaphuka amavili endleleni. Xhomekeka into yoba khona umntu oza kunika ujekhi. Zakwenzeka oba ume ecaleni kwendlela, awunajekhi, awunasipewili, igqaphukile ivili. Andithetha ivili lemoto, thetha ivili lomphefumlo. Awu sihlobo sami, makalala ufisikhaya, makalala ufisikhaya. Hlala ndivincela upha endlini, wafika uvusikhaya, ndimfixelele imfihlo, vincela 10 lamadoda esondigqiba. Kukwithemba emthini. Fika uvusikhaya nentwana yakuthi ugxarhula umntu apha, tshathi la madoda apha zandiphetha into anceda ngongxama, ndabona kubhalelwe kum, nam ndibhalele kubo. Bona ngoku ubhalelwe kum, mandibhalele kubo. IBhayibhile ndiyibona mva. Ngalona mani abalingcwele. Banye akwazibalilwe nabo bakakwazibalilwe. Sahlanganisa. Njengokoka 73. Sahlanganisa. Xesha elide. Zazawuphela izixhobo. Ndimkale edobhilini. Senzulwini zobusuku. Ndambona apho uThixo. Ndamsibamba. Amathotha. Ndambona apho uThixo. Ndambona apho uThixo uba noba utswagawula umthi uyakwazi uhluma. Ndayixelwe indlethe salokha ndoyame ngedonga. Ndoyame ngedonga. Afika la madoda. Enye indoda ekuthiwa nguPeter elapha emadaleni. Wakhala lo mamseniso. Wathi ayibamgqiba ngo. Selilithe ixesha. Nenja seziyekile ukukhonkotha. Inoba mgqibile ngo. Ndiyame ngedonga. Izoba ndigqibe lo mfo. Ayi xa iza kum zingaphumela intonga. Ayi xa ibetha phantsi ziphumele intonga. Ayi xa iqhume iqhoma zingaphumeli intonga. Wathi uMika ungandiveleli lutshaba lwam ngoba ndiwela nje ndabuya ndivuke hlela bumnyameni nje owam uThixo uyaba kukhanya kum nomsibango. Suka mndenenyanga befana ndenye ingcwaba nakubona nje fika namadoda athi ohlobo lulo wenzakele ayinabanje impahla kanti ngapha nempahla kusekho umntu andisapha emelobethe emishaspleni ngeendleko zawo. Xa ndifika emelobethe kwathiwa kwenzeke intoni, athe bedudulwa wathi ugqirha it can't be. Thetha nini isitori, thetha nini isitori, befana ufile. Ndakhulula impahla ndahlolahlolwa. Akho bona manxeba, abanashukumo mathambo ngoba ndiyihasi mina. Uyachula umjiko befana ndithula le migqoma lapha eterminus ilingelinca makathixo. Ndiyihasi nasendelwa ngamathambo, senabanye ndixhomekeke kubo, ndixhomekeke amathambeni asekhaya, ndixhomekeke amathambo kandamase kuphela nonya nomngxoko. Qha andithatha la madoda ondifihle emandaleni athi hlala pha ngoba kuyafumaniseka intoba olu daba ludaba oluyakhona kwala ngoo-3 wathumela lo afikile la madoda akhala icango. Ngoku kukho ithemba nje ndabe isitshixo semoto elele la madoda endifihlile. Ndabethe ihazathi ndiphume emandaleni ndaphephetheka ubheka endlini yam. Ndathi uba ndiyafa ndizawufela apha endlini, ndizofela kwenye indawo. Nto zikaThixo sifihlile, nto zikaThixo sifihlile msiba, nto zikaThixo sifihlile. Igazi lakuphalala emhlabeni lelizwi ezindlebeni zikaYehova. Igazi lakuphalala yile ripoti yakuThixo. Xa into ebesoyithetha kulo ukuthi noba ningagawulwa namhlanje kwinaso zigawulwe kuni ingcambu, uzawuhluma lo mthi ngomzi wakho, awuzuphela umzi wakho naba abazukulwana bakho. Noba ungagawulwa lo mzi uyongena emangcwabeni nesiqala uthi Thixo wandiphinda ngonyaka othile, wandiphinda ngonyaka othile, wandiphinda ngonyaka othile, wandiphinda ngonyaka othile. Kwathi iinyembezi zakho mama zaba ngumthunzi abazukulwaneni bakho. Ndatsho ulele emangcwabeni umntwanana bakho, abantwana bakho bahlala emthunzini weenyembezi zakho ngoba likho ithemba emthini. Noba sowuhlwayele wena sowungasekho kweli lizwe, hlala uThixo egquma abantwana bakho. Baza kwehla mkhuluwa ndikunika le nkonzo uthandazise phaa ekhaya apha eNew Cross Road, ekhaya kulapha eNew Cross Road apha eThanaswood usekhaya apha. Nakukho isitofu ekuthiwa yintoni esasitofu samalahle? Welikamduva yenza shushu endlini welikamduva sexagqodla itola phaa ngasemkhondweni ekrishi siyodlala itola sifike kubaswendlini welikamduva yenze kwashushu endlini sibaliselana intsomi phambi kwalikamduva kodwa ngenye imini siye sisayothe kwelikamduva kwangena amadoda amathathu anxibe idestakot ezibhlu ngalozoxesha likamduvu sotshilo likamduvu kuyabanda fika la madoda ezoyithatha welikamduvu athi xa ithatha welikamduvu aqala qala akhupha la malahla asengaphakathi ephethe into engathi emele waguzu lonke wafake emleni athi agqiba wafake emleni adisconnecta itshini le apha welcome duva athi awugqiba ithathe welcome duva aphathisana ngayo ubheke emotweni saphuma sawalandela iintliziyo zethu zibuhlungu ngoba kumkho welcome duva into esinethemba layo esixa sibethwa zimbali siyokotha yona emkanayo wavela umakhulu esimelela wavela umakhulu esimelela wathi xa esimelela umakhulu wemapha emnyango wathi ngena endlini asekhona amalahla kumka isitofu ngenani endlini ngenani endlini asekhona amalahla indamkileyo sisitofu ngenani endlini wathi umakhulu esasitofu ibingesositofu ngaphandle kwamalahla ibisisitofu esiya ngoba ebekhona amalahla bamsibango ngenani endlini asekhona amalahla into amkeleyo sisitofu kukwithemba emthini ndifuna athi uthe ekoyisa ubukhali bokufa wavulela abantu abakholwayo ubukumkani bezulu zathi iintshaba zomnqamlezo bezithi zigqibile kanti kukuqala kohambo olutsha kwekwamazwathi ububani kukristu Sisidalo esitsha. Bonani into zakhe. Zisuke za.